yang maksudi oleh kamu. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bantu untuk membentengi ruh dan sukma semua orang yang ada di sini, semua organ, semua ruh dan sukmanya dibentengi semuanya. Kami yang ada di sini, saya mediatornya, dan semua orang yang di sini, semuanya dibentengi ruh sukmanya, organ dalam tubuhnya, anggota tubuh, dan semua panca inderanya. Saya minta dibantu dibentengi semuanya dari segala macam kejahatan dan kezaliman makhluk, serta dibantu diprotek. Tubuh mediator ini hanya yang ditarik yang bisa menguasai tubuh mediator ini, semua penyusupnya ditendang keluar semuanya, dan yang tidak punya kepentingan di dalam tubuh mediator ini semuanya dikeluarkan, semuanya ditendang keluar semuanya, mereka uang dikeluarkan semuanya, semua energi negatif setan jin semuanya itu yang akan mengganggu proses mediumisasi ini ditendang keluar semuanya. Allah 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 Sallallahu netralisir semuanya. Iya baik, bener rambut dulu. Aduh. Kamu udah? Aduh. Bukan. Ini banyak ini punya hujan kalau. Aku tidak sejahat itulah. Utang ini cuma. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi anta maksudi wa itu kamar lebih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa sedulur semua, subscriber dari channel Hamid Bledek. Malam ini kita berjumpa lagi. Ini ada salah satu subscriber dari channel Hamid Bledek yang minta di mediumisasi atas apa yang terjadi dengan diri ibu ini sendiri. Dia mengalami suatu nggak tahu juga saya kan. Jadi kita coba mediumisasi apa yang menyebabkan ibu ini, katanya sakit ini. Sudah sakit nggak sembuh-sembuh. Nah, malam ini kita coba ungkap apa yang menyebabkan sakit dan yang menyebabkan sakit dari ibu ini. Apakah ada gangguan gaib atau memang medis ya. Insya Allah kita coba cek. Mudah-mudahan Allah meridhoi. Kita mulai sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Billahi anta maksudi wa ridho kamar lubi adini Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Malaikat tasbih mutiara asmi. Dengan izin saya malaikat untuk menarik energi negatif sakit dan yang menyebabkan sakit dari orang yang ada di foto ini, yang bernama Anifah binti Kadis yang ada di foto ini. Saya mohon dibantu ditarik ke telapak tangan saya malaikat. Sakit dan yang menyebabkan sakit atas nama yang saya sebutkan. Tarik, dibantu ditarik ke telapak tangan saya malaikat dengan izin. Dengan izin kami dibantu ditarik. Sinkron, energinya sinkron dengan tubuh. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Energinya sinkron sallallahu alaihi. Kita suaranya tersambung. Allah sallallahu sallallahu.
Selamat malam. Mohon maaf, ini dari golongan apa dengan Siluman. siluman apa? Ular. Loh, kok ular? Ya, Ini dari mana datangnya ini? saya di dalam tubuh manusia. Ya ngapain kamu dalam tubuh? Bukannya tempatmu itu di rerumputan itu, kenapa bisa dalam tubuh? Saya tidak suka Ini, mengganggu. kamu benar ini yang dalam tubuh Ibu Anifah ini. Benar. Iya. Saya cross check dulu ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan izin, tolong dibantu depan. Apabila makhluk yang dalam tubuh mediator ini bukan yang saya tarik, langsung dilempar saja ke neraka Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Asli makhluk ini, saya mohon wujud asli malik ini malik. Semua penyamarannya saya minta diungkap semuanya. Allah. Hancurkan semuanya penyamarannya, tabir-tabir penyamarannya saya mohon dibuka semuanya Allah. Hanya wujud aslinya, saya mohon wujud aslinya ya Allah. Siapa kamu? Siluman apa? Kenapa bisa dalam tubuh ini? Kenapa? Saya tidak senang. Dia mengganggu kami. Loh, mengganggu dalam hal apa? Kami. Ini sampai ibunya ini sakit nggak sembuh-sembuh nih loh. Kamu dikirim atau datang sendiri atau gimana? Sendiri. Jangan bohong. Ya. Dengan izin Allah, apabila makhluk dalam tubuh mediator ini berbohong, langsung cambuk saja malaikat Allah. Semua benteng-benteng perisainya hancur, meledak semuanya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Siksa terus malaikat sampai dia mengaku. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Allah. Sallallahu. Ayo, dari mana kamu datangnya? Dikirim atau datang sendiri? Kamu makhluk jin apa? Jin leluhur atau sejak kapan kamu dalam tubuh itu? Saya membelit. Hah? Membelitnya. Kamu membelitnya? Ya. Di mana kamu belit? Leher. Di lehernya? Ya. Jangan bohong. Yalah. Sisa malaikat sallallahu alaihi wasallam. Jika dia berbohong dengan izin makhluk ini berbohong dengan izin Sang Hyang Nur Cahyani. Apabila makhluk ini berbohong, otomatis satu keilmuannya hilang. Allah. Ini kalau kamu bohong, satu ilmumu hilang. Nanti kalau semakin bohong, habis ilmumu. Gak apa-apa kalau ilmumu habis. Susah kamu carinya itu, beratus-ratus tahun itu kamu cari satu ilmu itu. Saya tidak bohong. Ini batuknya hampir 1 bulan diobati tidak sembuh-sembuh. Kamu apakan? Masa dibelit ya? Iya. Bukan karena racunmu bukan? Ya, itu masuk racun saya dari badan saya. Gitu. Sekarang ini kamu mau ini enggak? Mau tunduk enggak? Mau kamu sembuhkan enggak ibu ini? Tidak. Jadi mau kamu apa sekarang? Maunya apa sekarang jadinya? Kamu mau apa sekarang? Saya ingin membelitnya semakin kencang. Dengan izin kanon. Saya mohon ya Allah dengan Sang Hyang Widi. Saya minta dipotong ekornya Allah. Jadi ular buntung kamu. Mau jadi ular buntung terus? Tidak. Jadi mau keluar enggak? Iya. Kembalikan ekor saya. Saya tidak bisa berdiri. Loh, kamu kan memang enggak punya kaki.
Masa Ya, berdiri lewat ekor? saya itu siluman. Oh, wanita atau pria kamu? Pria. Hmm, ekornya kembali normal Allah. Sallallahu. Maksudnya kamu setengah ular, setengah manusia seperti itu. Iya. Oh, seperti film-film Indosiar itu rupanya. Seperti iya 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 iya. Nih, jadi kamu mau keluar atau enggak? Tak tawarin lagi nih. Iya, saya mau. Mau tunduk enggak sama Sang Hyang Cahyani Nirwana? Kamu Ya, anak buah, melawan, mau melawan junjunganmu. Kenal kan sama beliau? iya, Banyak pasukanmu di situ. banyak. Ada gejala sihir juga enggak? Gak ada. Kiriman orang. Gak ada. Hmm. Kamu pernah melakukan kesalahan apa ini ibu ini? Rumah tempat saya tinggal dihancurinya. Dihancurin ya. Mungkin kamu bikin rumah di bawah rumah beliau nih. Kenapa? Ya sudah, kamu masuk Islam aja ya, mau ya? Kita Ya, tawarin ya. Nanti wujudmu bisa sempurna nggak kayak setengah ular, setengah manusia lagi kalau masuk Islam. Mau nggak? ya, Ya sudah, diterima. Ini pasukanmu ditarik semua dulu ini. Anak buahmu itu ditarik semua. Apa masih ada rajanya di sini? tidak ada. Ya sudah, ditarik semua dengan izin Sang Hyang Nur Cahyani Nirwana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan izin Sang Hyang Nur Cahyani. Semua pasukan mukhodam yang ada dalam tubuh Medator semuanya ditarik semuanya, dimasukkan ke dalam tubuh Medator, diikat dengan pasukan. Oh, Sallallahu. Sallallahu. Sudah semua? Ya sudah, diterima dengan lapang ya. Jangan dihalangi. Nanti sakit sendiri kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan izin Kenu ya Allah, saya mohon makhluk yang ada dalam tubuh Mediator ini. Saya mohon saat ini juga ditembak muslim. Dimasukkan Islam secara kafah Islam dengan amaliyah thariqah yang lengkap dengan cara pengamalan. Allah. Sallallahu. Sallallahu. Semuanya tertembak muslim, semua pasukannya tertembak muslim. Sallallahu. Sallallahu. Langsung tembus ke kalbunya Allah. Sallallahu. Sudah, ikuti saya sekarang ya. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu Asyhadu alla alla ilaha ilaha illallah illallah wa asyhadu wa asyhadu anna anna Muhammadan Muhammadan Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan izin sallallahu alaihi Muhammad. saya minta syahadatnya sinkron dengan hatinya, pikirannya, mulutnya, lidahnya Allah. Sallallahu. Wujudnya saya mohon disempurnakan Allah. Sallallahu. Semua keilmuannya lengkap, ilmu perangnya, kanuraganya, tenaga dalamnya, semuanya lengkap beserta dengan senjatanya lengkap semuanya Allah. Sallallahu. Ilmu pengobatannya lengkap semuanya Allah. Sallallahu. Sudah? Kamu punya ikatan nggak sama iblis? Ada. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan izin, tolong dibantu. Semua ikatan perjanjiannya dengan iblis, dengan Azazil, dengan Dajjal sekalipun, semua perjanjiannya langsung ke benang merahnya saya mohon diputuskan semuanya, dilepaskan semua, diselesaikan semua tugasnya. Allah. Sallallahu.
semuanya terbakar, tidak pernah tersambung lagi sampai. Sekarang kamu kembalikan semua saripati ibu ini yang setelah kamu ambil itu, kembalikan semua. Rusuk maya kamu ambil, jin korinnya semuanya kembalikan semua. Allah. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Rumah-rumahmu dalam tubuh ibu ini semuanya dihancurkan semuanya ya. Nanti diganti rumahnya nanti di tempat lain. Tarik semua kotoran-kotoranmu, kuman-kumanmu, bakteri-bakterimu. Semua kotoran-kotoranmu itu ditarik semuanya, dibuang semuanya. Luka-lukanya semuanya izin Sang Hyang semuanya sembuh, radangnya, lukanya, luka dalamnya sembuh semuanya Allah. Sallallahu. Itu yang bikin gatal lehernya itu, yang menyebabkan batuk terus itu ditarik. Apa itu? Sisikmu atau apa? Tarik semuanya. Sallallahu. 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 Tarik semua, dibersihkan semuanya. Udah. Oh ya. Sudah? Ya sudah, kalau begitu nanti kamu diberikan surat perintah tugasnya. Silakan tugas di mana kamu nantinya. Allah. Sudah mendapat? Dengan izin saya, dengan izin Sang Hyang Nur saya mohon. Di tempat tugasnya disediakan, dibuatkan istana yang megah, lengkap dengan semua fasilitasnya. Allah. Silakan nanti berjuang. Apa ini, Pak? Ini di warung itu tahu menemukan itu belajar. Warung makan. Sudah. Oh, Oh, ini. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sudah kita lakukan tadi mediumisasi dengan bangsa gaib yang menjadi penyebab dari sakitnya subscriber kita yang tidak kunjung sembuh, tidak sembuh-sembuh di lehernya. Kalau dari keterangannya tadi itu penyebabnya itu dari ya apa namanya kesalahan dari ibunya, mungkin nggak tahu mengganggu tempatnya, seperti itu keterangannya. Cuma ya sekali lagi sifatnya gaib itu kan suka menipu, jadi jangan 100% kita percaya, jadikan pembelajaran dan menambah wawasan serta keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah hasil mediumisasi kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.